Nagpatanid ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa publiko kontra sa paggamit ng marijuana-flavored vapes. Inikatakot ka naglalangkaw na presensya kan vaping products na may halong marijuana na nadiskubre sa mga nakaaging anti-illegal drugs operations sa National Capital Region as in Region 3. Sigon kay PDEA Bicol Regional Director Edgar Jubay, nasa monitoring naman ang sa indang ahensya. Bako kay ada imposibleng makalawag ini sa rehiyon o pangharani sa naman ang NCR sa kabikulang kung sa indakulman ang smokers. Saro mo yan sa pigmumonitor taman di sa tuyang rehiyon na so possibility na magkakaigwa. Sinasabi ko araw kyan, may mga smokers. Dyan puron itong sa tuyang mga smokers sa paggamit ng vape with marijuana. So, pigmumonitor to yan. So, definitely kung may mukusog itong sa tuyang may ebidensya, na igo talaga mga nagpapabakal, we will initiate appropriate action para dyan sa bagay na. Ang vape shop na ini sa Daraga Albay, haros 4 na bulan pa sanang nag-ooperara. Ang hilig sa paggamit ng electronic cigarettes o vape ang nagbusol man sa 26 anyo sa tagsa diri kaini nga ni buksan ang siring na negosyo. Kompleto man ang sa iyang mga dokumento nga ning makapag-operar ng legal, asin para day man da masayang ang sa iyang pinuhunan. Lihitimo man daan sa iyang mga produkto asin nung kang lalaogon ang siring na illegal na negosyo. Ako po kaya, demo po kaya ako nagpipiri sa tao. Siyempre po kaya, sabi kang ibang tao na marawag daw ang ayan, uso. Sa mga bakal vape, sa gapos na vape store, lalo po dito sa vape shop ko, di po ko mag-isip na igwa po yung halong drugs or anuman. Sigun sa opisina kan PDEA Bicol, apera sa physical stores, maigot man ang sa indang pigigibong monitoring sa online vape shops. Ang sisay man na madadakop na nagagamit asin nagpapabakalin cannabis-flavored e-cigarettes asin iba pang paraphernalia ang maaatubang sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pigtatawaan ki-warning itong sa tuyang mga kababayan na baka ma-involve sila sa mga pag-smoke gamit ang vape with marijuana resin o extract na pundohon nasa monitoring yan kasatuyang gobyerno, kasatuyang mga anti-drug operators. And definitely, kung medyo dinidiscover ang paggamit mo ngunya ng mga panahon ni baka sa mga masunod is maaaraman na talaga na ika-mismo is nagagamit at they execute ang lay para matawaan man kay makanindigong aksyon itong sa imong pagboylar kasatuyang Republic Act law. Mientras tanto, nangapudan naman sa gobyerno ang grupong Parents Against Vape na igutan ang lay laban sa paggamit ng e-cigarettes. Hinihikayat po namin ang government, ang ibang mga parents, ang ibang organizations na sana po makialam po tayo. We have to be aware na ang vape po ay nakakasama. Mas masama po ito kaysa sa sigarilyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena. Parang almost na flavors na available ngayon in the market.